Añára fotidinna hazor mazé hodíkin torika mani solile korona vairosottún basi tákit faijjum. Aiyó añára zani loi korona vairosottún basi tákit faile ki ki torika mani sole foribó. Ze honó maincóttun hom mazé 3 fut dure tákiyaré hotá hoó foribó. Baáttun góror mazé yáto ofisor mazé zetobar góliyum hétobar añára átoré sábon diyaré 20 sekend yáto 30 sekend foijjonto dúi felaiyum. Ziyata ódde mora falede januar yáto zontu januarottú dure tákiyum. Íinoré dóra giyé dé óile bála gorí sábon di át dúi felaiyum. Bec maincór dhaiyóttun zeddúr dure tái fari eddúr dure táikkum. Gula galar roc edde faníre bec bec gorí háiyum. Mas, gusto, dhim beci gorí izaiyaré há foribó. Afadoto añára dhim abol no háiyum. Añcile hañcile ticu, rumal yáto estemal goríyum. Ticu yáto rumal no tákile añára átoré engoriyaré,